Gɔaa malɛ. Ɛn bä rɔɔdä lɛ ni nyɔni kɛ ruac kɛ yɛ. Yɛn ŋuanɛ Nuääri. Message ɛmɛ go̱o̱rä wä biɛ dhil share. A bɛ cop gua̱a̱ni diaal kɔn dɔ̱ŋ te ŋuanɛ Nuääri tekɛ thi̱n. Dɔ̱ŋ ci yɛn a ŋa̱c thiaŋ, cɔal yɛ thiaŋ kɔkɔ. Gua̱a̱ ɛ danɛ ruacɛ. As soon as cä thuɔ̱k ruac, cu Facebook. Ci ruac ɛ danɛ cä lat, cuɛ remove. I believe wä dɔ̱ŋ ca report. Bia kulɛ ŋa̱c wä nɛmɛ te kɔn thi̱n ɛ ko̱r. Kɔn ci nyiecni kɔn kɛ gua̱n tɛɛr kɛl. Min kuan la ŋa̱c cɔal i̱ Ja̱ŋ. Ay, malɛ, malɛ. Nyieny kɔn kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ cɔal English ɔ. Kɛ ɣöö ciaŋ jiö tekä South Sudan ɛ tɛm mi gɔaa mi nhɔk kɛn thi̱n. Ci nyieny ni kɔn kɛ ram mi kɛl. Ɛ jɛn kuay la jiö ɣöö yɛn, min go̱o̱r ɛn tämɛ. Go̱o̱r ni mëë ca lɛl ji̱ Israel. Mëë ca lɛl ji̱ Israel, mëë ci kɛn guiy ɣöö ci Europe kɛɛliw cɛ rɔ mat kɛ kɛ, ci Arab world cɛ rɔ mat kɛ kɛ kɛɛliw. Cuɔ dek lier mi cɔal i̱ survival. Kä ɣöö tëkdiɛn, ɣöö bikɛ survive i̱di. Ɛ jɛn ɛ kul jaak gɔw män tämɛ. Mi ci nɛy da̱ŋ rɛw rɛw jiäk gua̱a̱th ca rɛw jiäk thi̱n ɔ. Ba lan i̱ ɣöö tëkdiɛn bikɛ survive i̱di. Nɛmɛ jɛn i̱ go̱o̱r dhɔn Nuäärä jɛn tämɛ. Kä jɛn kuay lɛ jiö yɛn ŋuɛ̈tni. Gar kɔn i̱ di̱t. Ca kɔn thɔl ɛ kɛn. Ɛ jɛn nɛnɛ kɛ muɔ̱n amɛ bo̱o̱th dhɔli. Ti ca gak kɛ diaal thuu Ja̱a̱ŋ. Jɛn nɔn cɛ rɔ lɛ bi yiath piny ɛ walɛ. I̱ tɛkɛ Salva Kiir mi lɛ bɛ di pɛ rɛy lɔɔkä. Ɛ jiön a i̱ ɣöö ɛ duŋ Riek Machar. I̱ dee na wä ni kä lɛr. Inɔ kä Makal Kuɔl. Ca wööŋni jɛ rɛy lɔɔk gua̱a̱mɛ. Kɛ mi kee thar liŋ gɔaa. Nɛnɛ jɛ ruacɛ pan. Inɛnɛ i̱ bɛ na deploy kɛ ɣöö ɛŋani ci duɔ̱ɔ̱r rɛy lɔɔk kɛn tämɛ kɛn i̱ diaal ti la caap ti la kual a tɛɛr kɛ wei kɛn ca juɔc dɔɔr kɛn ko̱n cieŋ ya cua̱th. Puk la ŋa̱n i̱ ba lɔ gaŋ tɔ. Ɛ ɣän i̱ yɛn ŋuɛ̈tni. Gua̱a̱th ti thi̱n ɔ mi thia̱k kɛ cieŋ. Mi ti kui̱ buny. Mi ti kui̱ Sudan. Nɛmɛ time. Kä ɣöö banɛ dhɔr Nuäärä banɛ wä luɔc thi̱n. Gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Ci ben i̱ thaakdan. Gar kɔn i̱ di̱t cɛ jɔɔy ɣöö ri̱nikiɛn. Tin kula Ja̱a̱ŋ kuɛ lɛ nɛn bɛ kuɛ mi jiääm lɛ nɛn. Pan cu Salva Kiir cuɛ rɔɔd kulɛ jiɛc kiɛ pan nɛ jɛ, kä Jubɛ kɛ Ja̱a̱ŋ diaal. Bikɛ kä conference kä Addis Ababa. Ca gar kɔn diaal tin cuak rɔ tin kuak lɛ depend wala general kɛn ɛ cia nɛn gua̱a̱th te riek ga̱a̱c thi̱n pan, kä Nairobi. Ko thilɛ ram mi te kä Jubɛ kä kɛ. Ɛ ni mi ram mi ca wä käp ca kulɔ wa thok lä ciemɛ te Makal Kuɔl. Kä kɛn ɛ kum mi tekɛ thi̱n. Kä kuan wä juɔc ni gaat cäŋ ciemɛ ku cu in tämɛ ɛn cia nɛn duaŋ di̱i̱t nan jiɛn ɛn ni kä taŋ nyaŋ ni rɛy lɔɔkä cɔ pɛl ɛ köpɛ. A jɛn the same history. Nɛy diaal tämɛ dhɔr cual ŋu. Wä kɛn kɛ duɔ̱p ya kuac wala kɛ duɔ̱p cuilä ben tha̱a̱ŋkiɛn kɛ Nyandiɛn. A jɛn wä di̱t kɔn ca kɔn pel kɛn. Now a time. Ci ji̱n, gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Ŋäcni ɛ wä mëëdan kɔn canɛ nyiŋ kɛ jɛ lap kɛ run ŋuan. Especially yɛ kɔn Nuääri. Cɔŋ mɛ ya kac bä kac kɛn Ja̱a̱ŋ. Jɔc ɛ wä in South Sudan tämɛ kämɛ kɔn raar ni. Ɛ ɣän i̱ yɛn ŋuɛ̈tni. Ŋa̱c jɛ ɣöö di̱t kɔn ca kɔn pel kɛn. Kä ɣöö ca kɔn pëël mi wanɛ wä gui̱ni ɣöö ca kɔn pëël in dhɔn Nuäärä cɛ kuth da̱k cɛ kuth thil luɔt. No. Take a time for everything. Ci gua̱a̱rdiɛn cɛ thuɔ̱ɔ̱. Ma bo̱o̱th dhol cuarɛ ni ka̱n kɛ gua̱a̱ bäär ɛmɛ kɛɛliw. Dee bi gɔaa walɛ wee bap jiö bi däni laŋken. Ɛ jɛn dee la gɔɔydɛ kä jɛ. Gɛr kɛ to̱l ciɛ ɛ kuti diaal ni la kɔs. Ɛn tämɛ gaat kɛ ka wuɔ̱r kɛɛl kɛ naanɛ. A ɣän i̱ yɛn ŋuɛ̈tni. Wec ciëmɛ ca lar wec la rɔm ɛ ŋuɛ̈t cuɔ̱ŋ. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ la raan la wä wi̱i̱diɛn. Ɛ bɛ wec ɛ bɛ wä gaŋ kɛ jɛ ɛn ɛmɛ. Kä yɛn nɛ kɔ diaal kɔn te raar. Ciɛ mëë canɛ understand ni kɛ 2013 a ɣöö Kuoth kenɛ kɔn naŋ raar ban. Cɛ kɔn naŋ raar kɛ ɣöö ŋäc jɛ ɣöö dhɔran bi da̱k. Mi tɛkɛ nɛy ti ŋot guɛckɛ jɛ kɛnɛ ɣöö nɔmɔ ɛ kumɛ kä kɛ, it's up to them. It's up to them. Ani jɛn cia nɛn kä Kuacdɛŋ Thiaŋ ɛn tämɛ ja wöök ni jɛn ɛ ko̱n tämɛ la̱rkɛ jɛ ɣöö rɛy lɔkä ca jakä ɣöö bi la gua̱ ba wuɔth dhun thilɛ dɔ̱ma̱a̱ kiɛ piööl kiɛ whatever mɛ ca bi nöŋ thi̱n ɛ cɛ ku gua̱a̱r din kuarɛ wä rum thi̱n. Ciɛ yɛn dhɔl diaal kɔn te kä tim. Ɛn thieen ɛ wen ɛn ɛ bi li̱w ni yɛn kam ni tɔ̱ kam jɛ lam ni da̱a̱r rɛw. Dam thiriɛ kɛnɛ nɛ wur mi cɔal i̱ ŋa̱t ɛm ma wanɛ cieŋ. Ci na la pay ja̱l kɛ ciök. Ci na la pay ja̱l kɛ ciök ga̱rɛ. Cu li̱em ni wee i̱ ba i̱ kɔn moc mac jala thilɛ jala bi moc kɛ mac mäni cieŋ kɛn. Ɛ kac kɛ li̱em mi na la lat kɛ kɛn. What the cieŋ. Ɛ ɣän ɛ jɛ ruacdä mɛ latdä ni thia̱a̱ŋ nɔ i̱ wa wä nyɔk delete kɛn Facebook, I don't give a damn. Ɛ ɣän i̱ yɛn wanɛ cieŋ. Gua̱thni diaal kɔn dɔ̱ŋ ta̱yɛ thi̱n. Nɛmɛ ɛ beginning. Kuäär ɛ kɔn ɛ jɛn tuk guiyɛn tämɛ kuäär te go̱o̱ŋ go̱o̱ŋ kä Nairobi ca thiäŋ Nairobi kɛn i̱ kɛ ji̱ kumɛ kua dhɔran kua lɛ dääk kɛn kä Nuääri. Ɛn i̱ cia yu nɛn i̱ riek ga̱a̱c ɛ pay kɔn däni ɛ wanɛ mɛ pan. Ɛ ja̱ŋdiɛn jiɛ guil kä Nairobi. Thur ni diaal ɛ cia nɛn ɛ ja̱ŋ kɛl ni diɛn ci wä ko ɛ ŋa. Ram mi nööŋ ni nɛɛkiɛn. Ɛ cäŋ ba la wä guil bä kɛ jɔak. Mëë nɛn kɛ jɛ li̱w ɛ ja̱ŋdiɛn wä kɛ jɛ. Thilɛ ja̱ŋ mi wä kä ji̱. Ko cikɛ na nakä kɛ gua̱a̱r nan nakä nɛɛkiɛn beth. Mi ca ŋa̱c wee ci gua̱a̱r li̱eth cop ba yuɔrä yɛ thɔŋä. Ɛ ɣän ni yɛn ŋuani a ci jiäkni lɔcdun. Ŋäcni jɛ ɣöö ji̱n, you need to do your part. You need to do your part. That's it. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱rä kärɔadɛ. Wanɛ thilɛ mac mi go̱o̱ri kärɔan. Biɛ wä ji̱. Min dee diɛn dee nyɔl lär, tha̱a̱nɛ ni kɔn dɔ̱ŋ cual kɛ rɔɔdiɛn opposition di kɔ̱kiɛn. Tɛ mi aŋa yɛn kä tha̱a̱ŋ a tin guic raan ɛ ɣöö ɛ ci raan a raan a ɣöö ji̱nä. Ŋäcni ɛ ɣöö Malɛli mɔ. Ɛ ji̱n ti kɛ party du mi dɔ̱diɛn mi tekɛ ji̱. Nɛmɛ cɛ party ni cɛ bäl. Mɛ ca kuɛ lar ɣöö rɛy lɔkä mɛ ca bään kɛɛli wä. Ka̱n wee i̱ tɛ dhɔr mɔ dhɔr raan a i̱ ɣöö i̱ ba bään ni kɛ dhɔr mɔ ci mɔ dhɔr raan a i̱ ɣöö ca bi waŋ. Ca kɛ waŋ in diaal ŋäcni ɛn ɛmɔ. Ɛ mi gaŋ ina jɔ̱ɔ̱r ɛn tämɛ. Ɛ ji̱n ti kɛ party du mi ci rɔɔdu lɛl thi̱n go̱lä. Ɛ gaŋ kun a lɛ kɛɛr raar cien tämɛ tɛ nɛy ti ŋa̱c kä America. I̱ kɛn i̱ tɛ yio̱kiɛn ti duɔl kɛ gua̱thni ti la̱th kɛ nyinkiɛn kä thi̱n. I̱ kɛ ɣöö nɔmɔ ëë duŋ a i̱ ɣöö ŋäcni ɛ ɣöö nɛmɛ. Ɛn dhɔr da̱kɛ ci dhɔr a i̱ ɣöö kɔn a kɛ luŋni ci nɛy ji̱ a i̱ ɣöö. But ca wä rɔ mat ko̱r. Kɛ ɣöö kä dɔŋ te pac jo̱o̱c wanɛ mɛ kä Laŋken kɛ gua̱a̱ri kɛ maari kɛ nyiee maari kɛ dämaari. Thilɛ a ɣöö mi te jɔɔdiɛn. The same thing mɛ pac kɛ jo̱o̱c kä ŋa̱t ɛn kä Walgak. The same thing mëë ca Nathir, mëë ca destroy ni Nathir kan wee ram ɛ ran a wee ram ɛ ran wän mɛnɛ. No. Mëë ca kɛ ni kä Pangak ca juɔc ni kɛ yiër in diaal. Kan wee ram ɛ ran a wee ram thikɛ wee Nuäär beth. Nɛ mɛ jɛn a go̱r wee bi understand. Nɛmɛ te jɔwdu mɛ cuali Nuäärɛ, agenda muhim min go̱o̱r ja̱ŋ kɛ rɔadɛ. Agenda kualɛ cɔl i̱ yɛn ŋuɛ̈tni diaal gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. A ti wi̱ni kä Bentiu. A ti rɛy yiëër kä Pangak. A ti dɔɔr in tämɛ rɛy ruɔ̱ɔ̱k rɛy lɔɔkä. Kiɛ ti kä dhɔr gan ki̱i̱r gua̱a̱mɛ. Ɛ time for us. A wä banɛ dhil wä banɛ dhɔr Nuäärä banɛ ka̱m raar rɛy rikä nɛmɛ. Cu i̱ wi̱i̱ wä tɛk ram mi dɔ̱diɛn biɛ la̱t go̱lä. Gar kɔn in di̱t ca kɔn päl ɛ jɛn nɛn kɛ tekɛ jɛr nyin di̱t lɔr baŋ. Tha̱a̱ŋ in ko̱ li̱em ŋäni jiɛc kiɛn kä Nairobi. Li̱em ŋäni jiɛc kiɛn kä Jubɛ. Thilɛ future dhɔaran mi tekɛ nɛy ti kɔn. Ca kɛ luäŋ kɛ juc kä kumɛ. Thilɛ kum mi tekɛ thi̱n. Te raan kä Jubɛ te lak cäŋ ni thurbil ɛ jäl thurbil. Kiɛ mi ca moc kɛ thurbil bɛ yoc ja̱a̱ŋ kɛ thurbil mi thil mi cam thi̱n. Dee raa tëk ɛn ɛmɔ. Muɔc kä raan deploy mi ji̱n dee ni kɛ wä bi ciɛ muɔr bi kɛ wä nä. Ciɛ mɔ ku jal dɔɔr ɛ pa rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Ɛ jɛn la tëk ɛn ɛmɔ. Kɛ wä ca ma bo̱dhɔl mi kan mi moc deployment ni wal ca moc deploy tämɛ kɛ wä bi wä bi ciɛ muɔr wä juɔc dɔɔr. Ɛ kɛn ɛ dee dit guiy wä dee kɔn te thi̱n tɔrɔ. Kɔn a gal wun ti nam a bo̱o̱th dhɔl in tämɛ ni ca rɔ kulɛ bä luɔc rɛy naath. Ci nɛy lät kɛ diaal päl mëëdan ŋäc kɛ kui̱diɛn. Ci kɛn ya bä luɔc rɔ̱diɛn gaat tɔ. Ɣän i̱ yɛn nyiee kä America, yɛn män kɔ tin te wi̱i̱ni diaal, whether kä East Africa kiɛ kä refugee camp gua̱a̱th ti thi̱n ɔ, a ci jiäŋ lɔcdun, yan ni bo jiackun ɛ bum kɛ ɣöö banɛ nɛmɛ banɛ la̱t kɛɛl. Ciɛ mëë ca la̱t ɛ juuc tɛ ram mi ci nɛy kulɛ ruac cieŋ ëë cɛ wee ni dhɔr cual i̱ Iran. Tɛ cieŋ wee beny ni gat piny ɛ la wee gat dee luethɛ cuɛ la̱t ni jɛ piny kɛ ɣöö ɛ captain kä nɛy ti kɔn la wee bok kɛ riɛy nhial. Cuɛ wee bok kɛ riɛy nhial. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r wee bi la̱t ni. Ci bi wi̱i̱ni ji̱n i̱ wee duŋ mi ɣän wut. No. Bi la̱t ni kui̱du. Ma di luäŋ kɛ lätni now, whatever ma di luäŋ kɛ lätni now, you do it. Banɛ gaat Nuäärä banɛ ka̱m raar rɛy riɛk nɛmɛ. Kɛ ɣöö di Nuäärä kɛl. Ram mi gaŋ rɔɔdɛ raar ci dɔktöri kɔn te kä America ni te kɔn gaŋ na raar kɛn i̱ tekɛ party ni kiɛn. Forget about them. You do min nanɛ dee dhɔ Nuäärä jakä gɔaa. It's not about party. Ɛ ɣöö dignity Nuäärä, Nuäär ba ka̱m raar rɛy riɛk kɛnɛ mɛ. That's it. A jɛn cia kɛ nɛn dɔŋni di̱t kɔn jiɛ raan rɛy lɔɔkä cɛ wä päl ɛ köpɛ. Kä nɛy ti kɔn juɔc kɛ dɔɔr kɛ wun cäri kɔ. Kɛ män cäri yɛ. Yɛn nyin Nuäärä. A tämɛ ci nɛy liŋ majority of nɛy ti kɔn ca jakä ji̱ security tämɛ kä East Africa mɛ i̱ kɛ män Nuääri. Yɛn nyin Nuääri. Kä nɛn ɛ nyier ja̱a̱ni ɛ ni ciak nɛn ciɛ nɛy tëë ba bo̱o̱r cär ba bi kapɛ kɛn te nɛy diɛn ni kɛ nyier ja̱a̱ni. Ti la dëëcni ɣän i̱ yiakä nɛn a käpni. Kä tɛ tha̱a̱ŋkun i̱ jakä ni ro̱o̱diɛn i̱ kä security ni i̱ ba na wä käpɛ kɛn ciɛ manikiɛn. Ni ɛ ram mi kɛl kä yɛ cɛ Salva Kiir den ɛ kä Jubɛ. Kua päl mi ti la̱tkɛ na nya na yua̱ŋni. Asa man tapä mi ŋäc jɛ wä dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä ja riaw nä di wä go̱o̱r wä ji̱n i̱ ba i̱ recruit i̱ ba i̱ jakä security ciɛn tämɛ wa nyin nuɔ̱ɔ̱ri diaal kä Uganda kä Kenya. Wanɛ mɔ wä kä Ethiopia i̱ ca kɛn ca janɛ ɣä nyin security ni kula duŋ wä kä. Mi kuk lɛ wä thuun ciɛ muɔɔri run bi lɔ wä ni. Nuɔrɛ kɛn. Nɛmɛ ciɛ first time wä bi dhɔr bɛ wä rɛy rikä mi ciek dhɔr te kɔn thi̱nɛ. But the question is, a wä ji̱n ɛŋu bi lɛl ɔ? Ɛ jɛn kärɔadɛ. A wä ji̱n mi ci riɛk mi ce̱tkɛ nɛmɛ ben ba i̱ thiec cäŋ kɛl. Bi na rɔw thiec mëë ci riɛk mɛ ben ɛ nɛ ji̱n ti wi̱ni. Ɛ jɛn the very important. Mëë ci riɛk nuɔ̱ɔ̱rä ben ti ŋukä. Ciakɛ nɛn a ti cual kɛ ro̱diɛn i̱ tɛkɛ kum ku kɛn a support kä Jubɛ. A kɛn mëë ci riɛk ga̱a̱c dee li̱w pan jɛ ni ciakɛ nɛn kɛn diaal te Nairobi. Kä bɛ yɛ kaŋ ruacɛ kɛ yɛ telephone in te mɛ ta̱a̱ kä Jubɛ in te kumɛ diɛn yɛn a ŋa. Tɛ ram kuŋ tɛ thilɛ raan muktäb kä Jubɛ kä jɛn tɛ rɛy kumɛ. Aläni kɔn a bum yɛn ŋuɛ̈tni ti kɔn a tekä refugee camp ni. Wanɛ cieŋ cu diɛɛr ji̱li kɛ ciö. Ci na la pac ja̱l kɛ ciö tɛ dhɔl i̱ pac jiɛn yɛn pan yɛn wanɛ mɛ ro̱l buny. Cikɛ cop already ti ŋa̱cni pa̱nykiɛn. So what are you doing? Wanɛ wër kɛ ciö ŋu ɣɔw mec. Manɛ rɔ gua̱a̱th ɛ ŋuɛ̈tni thi̱n. Mi ti kä Katum jäli. Palɛ nɛy ti kɔn ɛ kaŋ ɛ yɛn ɛ nɛy tɛkɛ i̱ ba na moc mec jɛla. No, ba na moc mec jɛla nɛy. How many years? 10 years. Tɛ mec, tɛ mac mi ka̱m kɛ yɛ. Ba̱nyɛ kɛ piny. Yɛn gaar diaal kɔn tekä refugee thɔŋ mi kä border kä Sudan bia kɛ wanɛ cieŋ. Ruacɛ rɔ̱dun bia cop rɛy Gawär. Ruacɛ rɔ̱dun bia cop rɛy nɛy rɛy Jikäny. Bi ram mi li̱w dɔɔr bɛ li̱w, ram kɛl ci li̱w bɛ li̱w. Lakin bi tha̱a̱ŋkun ba dhɔl Nuɔ̱ɔ̱rä ba bi tɛɛkɛn. Ɛn a ci tekä refugee lɔr ba ku dhɔran kuɛl ɛ da̱k. Kä nɛy ti kɔn juɔc kɛ na dɔr kɛn ŋuɛ̈ni kɛn cian ɛn cieŋ i̱. Mëë ji̱ lɔ kɛl kɛ Puɔl Naŋ. Kɛn ŋuɛ̈ni Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ, I mean, kɛn ŋuɛ̈ni Ja̱a̱ni. Tɛ guɔ̱m wakä no̱ŋ nhial thi̱n. Ɛ tɛ gua̱m wakä no̱ŋ nhial thi̱n. Cikɛ ŋuɛ̈ni dak wee män yeri yɛ. Instead wä bi riŋ ni yɛn kä refugee camp. Banɛ kulɛ ben ti kä third way ŋa̱t in third telephone ni. Ɛ gari cɛ wädi. Ɛ gari cɛ röm. Cɛ röm kɛnɛ ŋa? Kä ti kä ci rɔɔd bar. Ji̱n ŋuɛ̈t in an dee kulɛ röm kɛ kɛ. A ɣän wanɛ cieŋ. Nathɛr thia̱a̱ wanɛ mɛ. Nathɛr puɔ̱ny ni cɛ nän wanɛ rom ɣä Nathɛr. Nathɛr thia̱a̱ ɛlɔ̱ŋ. Nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl a ɣän kɔn ŋuɛ̈tni, nɛmɛ ɛ thaakdan. Dhɔn Nuɔ̱ɔ̱rä a ci däk kɛ ɣöö ca päl pɛn ɛ di̱t kɔn. Ɛ kɛn cia nɛn kɛ jiɛc kä Nairobi. Gua ca rɔ kulɛ wä thuk thi̱n gua nan ɛn, ci Riɛk Ga̱a̱y dee li̱w thi̱n. Ɛ kualɛ luɛŋ ni ɛ ja̱a̱ŋ ga̱a̱du. Cäŋ ni ja̱a̱ŋ kɛɛl ciɛ nɛn thi̱n. Ko̱ ŋa kɛr. Ram mi näk ni cie mani raan. A li̱w ɛ jɛ ruac lat kɛn ni ja̱a̱ŋ nɔ. Ɛ? Pä ɛ ɣän yɛn ŋuɛ̈tni. Nɛmɛ thɔa wä dhɔn Nuɔ̱ɔ̱rä. Banɛ dhil ka̱m raar rɛy ɛ ruɔ̱n walɛ mɛ cual ɛ 2026. Ci Kuoth ɛ lar ɛ wä dhɔn Nuɔ̱ɔ̱rä ba ka̱m raar rɛy riɛk ɛn ɛmɛ. But bi rɔɔd wul ɛ thiec wä mëë wa dhɔn Nuɔ̱ɔ̱rä ba ka̱m raar rɛy riɛk kä ti wi̱nini. Ti kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ kiɛ ti kɛ refugee camp. Ɛ jɛn the question ɛnɔ. Cäŋ ɛ danɛ ka̱m kɛ Nuɔ̱ɔ̱rä raar rɛy riɛk kä bi na rɔɔd thiec nɔ ti wi̱nini. A guut te kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ wala ti kä refugee camp. Ji̱ ram mi te thi̱n tämɛ message ɛmɛ share ba wä nɛn ram mi te kä Panyijiar, ba wä nɛn ram mi te kä Koc County, ba wä nɛn ram mi te kä Yot. Ba wä nɛn dhɔl kɔn kɔn te rɛy ruɔ̱p. A wä nɛmɛ time for us. Kä bi rɔɔd wä thiec run mɛ ka̱m kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri raar rɛy riɛk kä ti wi̱nini. Ɣän jɛ ruac nan la̱r yɛn ɔ yɛn ŋuani walɛ. Mɛ jieny kɛ ɣä ruacɛ ɛ ɣöö mi waw nyɔk delete ɛ Facebook ciɛ mɛ cɛ lɛl pan ciɛ ku thoŋ liŋ tämɛ ruac latdä. Kä mi kɛ yɛn nɛy ti kɔn la kuɛ̈t ŋuak kuɛ̈k record kuɛ record ɛn tämɛ bi jɛ kä dämuɔɔr ɛ te gua̱a̱th te thi̱n ɔ kä forum nikun ɛn ɣöö Gatluak cɛ lar ɣöö wanɛ piny li̱ewnɛ walɛ. Dhɔn wärä banɛ dhil ka̱m raar walɛ. A time for us. Kɛn di̱t ɛ kɛn cia nɛn te ni kɛn jiɛc lɔr baŋ kä Jubɛ kɛn ɛ tin ca ɛn tämɛ li̱w ni kɛn kä Nairobi. Banɛ kula banɛ bä pär kɛ wee cɛ li̱w. Banɛ kula bä wiee. Now a time for us. Ɣän ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ inɔ. Bia te mal.